Via! Diciamo, le parole non possono esprimere quello che sento in questo momento. Posso dirti solo, I do you! I love you so much. I'll do whatever it takes to make you feel my love. Love you! Chalanda! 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 G1 Merry幸اف! Family選بors! Chalanda! Chalanda! Welcome Meu X у кings to Kickstarter! Weee!